Las adenoides es como una tercera amígdala, como una tercera angina. Ese es tejido linfoide que normalmente se encuentra en todos nosotros, pero primordialmente en la infancia. Si las adenoides están pequeñas, el aire entra normalmente a través de la nariz, pasa por detrás del paladar y de ahí hacia los pulmones. Pero en la medida que estas adenoides crezcan, el espacio aéreo se reduce y entonces dificultan el paso del aire. En los niños es la causa más frecuente de ronquido y apnea y por eso es que en los niños el tratamiento suele estar asociado a cirugía, a quitar las amígdalas y las adenoides.